Verduras bañadas en salsa que te quedará para chuparse los dedos. Corta tiras de carne, condimenta con sal y pimienta y cocina en una sartén bien caliente. Mientras, pica las verduras. Yo usé pimentón naranja y amarillo y brócoli. En la misma sartén donde cocinaste la carne vas a cocinar las verduras. En primer lugar, agregar ajo. Cuéntame si quieres que te enseñe cómo hago estos cubitos congelados. Seguido de las verduras y deja cocinar por 5 minutos a fuego medio. Aparte, mezcla en un bol salsa de soya, vinagre blanco, aceite de sésamo y maicena. Vierte sobre las verduras, seguido de la carne y deja cocinar por un par de minutos para que se integren los sabores y especie la salsa. Sirve con cilantro fresco y esto lo puedes acompañar con arroz o pasta. Disfruta.